Witam was serdecznie, moi drodzy. Ja się nazywam Niklaus, a to jest H1Z1 King of the Hill. Dawno na kanale nie było H1Z1. A dlaczego do niego wracamy? Wracamy z kuli tej okazji, że wczoraj, czyli 21 maja, była duża aktualizacja, która przyniosła nam nowy tryb, który, moi drodzy, nazywa się Ignition. Także odpalmy go sobie na serwerze europejskim. I tak, póki się jeszcze nie załadujemy, w skrócie, moi drodzy, na czym on polega. Mamy tutaj nowe ekrany ładowania, całkiem jak widzicie troszkę przypominają The Calling. No, mi się kojarzą osobiście z The Calling. Słuchajcie, tryb polega na tym, że każdy z graczy opuszczany jest na takiej linie i startujemy na kładzie i mamy na mapie takie małe strefy, do których musimy dotrzeć w wyznaczonym czasie, bo jeżeli nam się to nie uda, to wybuchnie nam głowa. Mamy taką obrożę na szyi. Był taki film, gdzie było takie więzienie, że jak przekroczyli tam takie wyznaczone pole, to wybuchała im głowa. Po prostu ładunek wybuchowy w takiej obroży na szyi był detonowany. I tutaj działa to tak samo. Mamy bodaj 7 minut, no i po drodze oczywiście musimy jeszcze nie dać się zabić wrogom i musimy sobie skombinować jakąś broń. Te strefy są małe, zobaczycie jak to wygląda, jest ich kilka, potem jest ich stopniowo coraz mniej, także każdy stara się dojechać do tej strefy najbliższej do siebie, a przy okazji jeszcze w tym czasie, który mu pozostał, jakąś broń skombinować, żeby mieć czym walczyć. No bo jeżeli znajdziemy się w strefie, a będziemy bezbronni, no to mamy małe szanse. Także plusy tego trybu są takie, jak widzicie, że ładuje się błyskawicznie. Fucking convenience. Yeah, you fucking mom. No i moi drodzy, lecimy. Każdy jest spuszczany na helikopterze, co fajnie wygląda. I tutaj mamy te strefki. Także ja jestem D9. To najbliżej mi by było w zasadzie tutaj pojechać do tej może, czyli na NE. Czyli ja już się ustawiam na NE. No i zaiwaniamy, jak to się mówi. Nie gwarantuję wam, moi drodzy, że tu wygram, ale postaram się przynajmniej nie zginąć jakoś na początku. Tutaj każdy teraz pędzi i jest opcja, że po drodze będą się zatrzymywać. O, tutaj już widzę, że kolega gna do broni pewnie. No oczywiście. O cholera. O kurde, nie kłada, zejdź składa. Moi drodzy, akcjo. Kurde, ale akcja. Give up, man. Kurde, ale porobiłem. Superancko wyszło. Moi drodzy, jeżeli udało wam się to usłyszeć, mam nadzieję, są zmienione całkiem dźwięki broni. Ja się muszę wyleczyć na szybko. Zmienione są dźwięki broni AR-ki, shotguna na pewno. Pistoletów bodaj i rewolwera został taki sam. Granatów dźwięk też jest bodaj zmieniony. Nie wiem jak ze snajperką, bo jeszcze nie było mi dane używać. Ale w każdym razie AK też ma zmieniony dźwięk. Nie wiem jak z osiągami. Rzekomo nie czytałem w ogóle, nie czytałem loga od twórców, także jeżeli sobie na niego rzucicie okiem, to tam wszystko to na pewno będziecie mieli, jak na dłoni. Dobra, ja tutaj sobie wezmę broń. Te tekstury takie, nie obawiajcie się, że to wina gry, ja po prostu sobie ustawiłem na detale tutaj niższe, żeby jak najpłynniej po prostu rozgrywka działała, bo wiecie, że w takich dynamicznych produkcjach to jest bardzo, bardzo ważne. Także poprawiono działanie gry. Wydaje mi się, że działa ona sporo płynniej. Ja tutaj mam, no jak widzicie, stabilne 60 klatek. Także jest elegancko. No i dobra. Zabiliśmy jednego gościa, także już jest super, moi drodzy. To już jest sukces, że się udało porobić. I teraz chciałbym wam jeszcze pokazać. Dobra, jedziemy na N. No w zasadzie na N. Chciałbym wam jeszcze pokazać, jak wygląda właśnie ta strefa, bo to jest ciekawie zrobione. Ten obszar jest wyznaczony przez helikoptery, które nad nim się unoszą i oświetlają tak jakby ten obszar na ziemi takim... Kurczę, jest taki laserowy znacznik zrobiony po prostu i taki jakby od radara się przesuwa takie... Dobra, dojedziemy, to wam pokażę. Mam nadzieję, że dojedziemy. Także bardzo się cieszę, że wyszło coś nowego do H1 i że wreszcie ta rozgrzewka troszkę się udynamiczniła, bo od dłuższego czasu w H1 nie było żadnych zmian
Już się bałem, że to już się zbliża koniec tej gry, a naprawdę spędziłem z nią bardzo dużo miłych chwil. Także wiecie, szkoda by było, nie? Szkoda by było. Dobra, teraz musimy trochę na NE. To będzie za tą górą najpewniej. W ogóle na placu jest taka, czy jak kto woli, na zewnątrz jest taka pogoda piękna. Tak słońce daje, że to jest poezja. Czy ja wam powiem, nie lubię takiej hicy, jak to się mówi, strasznej. Że dosłownie nie idzie wytrzymać. Dobra, musimy wypatrywać... Nasłuchiwać i wypatrywać helikopterów. Tutaj niestety jak nam się skończy paliwo w kładzie, to nie mamy nic do doładowania. Dobra, mamy 4 minuty 20. W ogóle mam nadzieję, że już niedługo mój mikrofon wróci z gwarancji, bo już naprawdę tęsknię za nim. Jesteśmy D7. Trzeba było przejechać na E. O, jest strefa. O. Dobra, super, że się udało dojechać. Także widzicie, tak to właśnie wygląda. O. I teraz widzimy, że jesteśmy w strefie. Dzięki kładzie. Dobra, jeszcze mamy dużo czasu, to na spokojnie. Ja go sobie tutaj zostawię. A sam sobie się gdzieś oddalę, bo stać przy kładzie to jest samobójstwo. Dobra, i widzicie, że ten licznik czasu w tym momencie jest na zielono. I teraz nam nic nie grozi. Nie wybuchnie nam głowa. Jeszcze przez 3 minuty tutaj jest strefa. Potem tych stref będzie coraz mniej. No i tak wygląda ta rozgrywka. Zobaczycie, oczywiście jeżeli mi się uda przeżyć, mam nadzieję, że już po pierwszej detonacji, czyli kiedy ten licznik dojdzie do zera. O kurde. Widzieliście jak śmignął? Ale chyba mnie nie zauważył. Jak ten licznik dojdzie do zera, to po prostu ci, co nie są w strefach, powybuchają im głowy. 3 minuty. Jest taki dźwięk mroczny. Się odpala. Dobra, tu jest dość fajna skryjówka. Także my się tu pobandażujemy. Niestety nie mam apteczek, ale mam przynajmniej ammo do AR-ki. To jest ważne. Dobra, jest 65. Zobaczycie, że za te 2,5 minuty zostanie może pół z tego. Także to jest zielone, a jak jesteśmy, widzicie, w strefie poza, to robi się automatycznie czerwone. Także to jest takie po prostu oznaczenie, że tutaj jesteśmy bezpieczni. Ja się tu może położę. Trochę się cykam, powiem wam. Zawsze w H1 jest jakiś taki stres pierwotny, że dojdzie do zgonu. Craftniemy sobie bandaże. Dobra, jeszcze 2 minuty. Nawet już niecałe. Okej, dobra, czaimy się. Także moi drodzy, H1Z1 ogrywam dalej na streamach. Już miałem naprawdę już ciężkie chwile. A, w ogóle wolniej się celuje, nie wiem czy ze wszystkich broni? Na pewno wolniej się przymierza z AR-ki. Nie wiem czy to dobrze w sumie czy nie. Ale no... Może jest to trochę bardziej realistyczne, bo takie szybkie mierzenie do oka i precyzyjne to jest trochę nieprawdopodobne. Także dobrze, moi drodzy. H1 się rozwija. Oczywiście nie obyło się bez problemów. Wczoraj wyszła ta aktualizacja i od razu pojawił się błąd. Nie szło się z serwerami połączyć. Ale zostało to w miarę szybko naprawione, także można im tym razem jeszcze wybaczyć. Ewentualnie. Jedzie ktoś. Dobra. Niech sobie jedzie. Niech sobie jedzie. Można by go było próbować porobić, ale ja bym chciał przynajmniej jeszcze chwilę przeżyć. Dobra, 50 sekund. O kurde. No to przeżyłem chyba. No to chyba przeżyłem. Kurde, jakby go... A, on jest w strefie. Jakby nie był w strefie, to może... On może myśli, że ja nie mam... O kurde! Ale porobiłem... Moi drodzy... mój rekord. Ach! I teraz czekajcie, może będzie mnie chciał zlutować. I wybuchnie mu głowa, bo tam była niecała minuta. Poczekajmy jeszcze. Kurde bele, a było już tak dobrze.
ale przynajmniej udało mi się wam pokazać, na czym to mniej więcej polega. Czekajcie, tutaj czas się będzie kończył już pomału. Jeszcze może z 20 sekund. O! I teraz widzicie. I teraz tutaj taką kratką macie oznaczone to, gdzie już jesteście. Nie przeżyjecie, wybucha wam głowa. A zielone pole to jest to po prostu, gdzie jesteście bezpieczni. I teraz to się utrzymuje przez jakiś czas. Tak samo jak w normalnym trybie Battle Royale był ten odstęp pomiędzy jednym wypuszczeniem gazu do drugiego. I po prostu potem zmienia się położenie stref i jest ich mniej. No i tak dalej, aż się po prostu nie wykończymy. Także to jest nowy, moi drodzy, tryb w H1, nazywa się Ignition. Nie jest łatwo, ginie się szybko, ale jest dynamicznie, fajnie. O wiele szybsza jest ta rozgrywka niż w tym Battle Royale klasycznym. Także, moi drodzy, serdecznie wam polecam się zapoznać. No, co prawda może nie wygrałem, ale udało mi się pokazać wam ten nowy tryb, te zmiany, jakie w H1 zaszły. Także dziękuję wam za uwagę. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę. Zapraszam poniżej pod film. Tam są wszystkie linki do Facebooka, do Hitboxa, na G2A. No, to tyle. Pa, pa.